Hnub no yog vas thib 29 lub 11 hlis ntuj xyoo 2017 uas yuav mus cob rau xyoo 2018. Lub roob kuv tuaj nce ntawm no yog roob Phu Kuj, Mws Phu Kuj, nyob sab hauv no xwb, ntawm kuv sab lauj no hauv xwb. Ces sab kuv yees rau tom no yog sab hnub poob lawm na. Ces sab hnub poob no mus rau sab rov uas sab lauj rov tom no ces yog yuav los mus rau sab Phu Xab Vam na. Yuav los mus rau sab Phu Xab Vam. Ces ntawm no yog rov qab mus rau sab hnub tuaj lawm os. Sab hnub tuaj ces Mws Phu Kuj nyob ncaj ncaj qhov no hauv na. Ces qhov no rov pem yuav los mus rau sab qaum teb hauv teb chaws Los Tsuas. Sab nram kuv nraub qaum sab xis rov hauv yog yuav mus rau sab qab teb hauv Vias Cas. Ces sab no yog sab qaum teb uas yuav mus rau xeev Huas Phas, Npoo Loos thiab Xam Phas Xais thiab Npaj Nab Xais ces nyob rau sab tom no lawm ntag. Lub tiaj uas ntws hauv Phu Xab Vam los mus rau sab nrad ib sab npab nuais rov qab los mus ces lub tiaj loj loj los mus xaus rau tim no. Tim no yog tim qhov chaw uas lawv hlawv teb zom zaws tim no, yog lub zos tim no yog ib lub zos tiaj thiab loj kawg, tiam sis peb tsis tau paub hais tias nws tsis yog lub zos twg, kuv tsis paub zoo lawm na. Mam li ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas seb lub zos tim no yog zos dab tsi na. Ua yus, sib zog dhau. Qhov no thov txim lawm. Pib pib poog poog xwb sav no. Ces thaj no thawj thawj zaug kuv tuaj txog xwb tsis paub zoo lawm na, thov txim ntau ntawm kwv tij neej tsa Hmoob. Tiam sis lub roob ntawm kuv sawv yees duab no yog roob Mws Phu Kuj na. Lub roob no lawv nyuam qhuav ua chaw ua si thoob thiauj xwb, tuaj txog thawj thawj zaug rau qhov no thiaj tsis paub zoo lawm. Hais li ntawd rau nej kwv tij Hmoob sawv daws txhua tus. Sab tom no mas tej zaum yuav mus rau sab qaum teb uas yuav mus rau ces kaum uas xeev Huas Phas thiab Luam Phab Npas los mus sib tshuam lawm os. Ho sab xis rov tom no mas yog sab yuav rov qab mus rau Phu Xab Vam, uas yuav rov qab mus rau Mws Kham. Lub me nyuam tsev no peb txhais hais tias yog ib lub tsev lawv tuaj nyob saum ncov roob es lawv nkaum es lawv zov piv no na. Lawv tuaj cuab vas sab nram kuv nraub qaum no, ces thaum cov piv los nyob coob coob ces lawv tso lub vas coj los khwb rau. Li ntawd los. Ces qhov no yog qhov chaw lawv tuaj zov noog no, tab sis saum no yog ib qhov chaw thoob thiauj nyob kawg nkaus saum ncov roob, nws tsis muaj xyoob tsis muaj ntoo li los, nws tsuas muaj ib co me nyuam suab zoo li no qis qis li no xwb ne. Nej ua tib zoo saib saib, saum no tsis muaj suab, tsis muaj xyoob ntoo li lawm, muaj ib co nyuag suab thiab muaj ib co nyuag suab puam me me li no xwb. Qhov saum no yog ib qhov chaw tiag tiag uas pom thoob plaws qhov txhia chaw hais li ntawd rau nej na. Hnub poob rov qab sab tim no lawm, hnub tuaj tom nrab qaum tuaj. Nram no yog sab yuav rov qab mus rau Xa La Phu Khun, rov nram ub mus rau Mees Luam Phab Npas lawm. Nram los twb yuav los raug kuv thiab. Ces ntawm no tod yog ntawm Mees Phu Kuj yog sab no, ces los mus ntawm uas sab laug no rov tod ces zoo nkaus li qhov puag tim no yog uas, ntshe rub tsis tau los lawm lauj, thov txim ntau na. Qhov tim no yog uas ncaj ncaj no tod yog Phu Xab Vam na. No yog nroog Phu Xab Vam na. Thov txim os. Ces kuv sib zog tag npaum no li lawm. Mas maj mam saib os, saib puas pom, ntshe deb dhau lawm, lub koob thaij no nws rub tsis tau rov los lawm, hais li ntawd rau nej na. Li no na, Phu Xab Vam nyob rau tim no ntawd, deb heev ne, qhov no rov qab tim Phu Xab Vam thaj tsam li ntawm 70 los 80 kilomev lawm. Nws tsis yog ze na, ces yog li ntawd thiaj rub nyuab nyuab los mus li ntawd.